Jatini kok TV kok tuman nai tong nai hastini lukurong no pulias kang lam soktiro norok buskang nugui no manghana frudok dawo tiar khaikya salnai sikang nobar kotor tai watui kotor phaimani bai 48 korom sorani lukurok tabok nok koroi huk koroi abai tong thai koroi borok tabok relief camp tongui tongo hokutisa amchaini 5ta jagao relief camp khaijak Relief camp tongui tongnai ta khuktai bukhuk sono tabok phung aidrop chamung kisai jafarnani bagai 48 korom chorani dynamic MLA khachukcha MLA jotoni chaya chugiani ganao buchanai MLA Paul Dangsu bo kisa arrangement khaikya porno chamung jafarnani bagai tabung lamrlai tongo chongturuk turuk chayakari nai tongni norok jatini kok TV kok tuma Sagni constituency ni lukurok abahike nokhu korei khei tabuk relief camp tongui tongman no 48 korom sarani khachuk chai MLA sar Poldangsu bo salburum burum phung dipor sarik phainai phayo borok baitai malai phayo kuno na kuno manai chamung chakhrek rok yafar phayo borok no alu dal pias abahai rok noknu khungkuri rok o roton roja school o busuk family roka total Paun no family salbusuk romoi no rok jaga tonglai tong Only Chanika. Jotoni noknu khungru bailai jak Baba Jaka. Inge bobo haike rok salai tongjana rok ro Ikana ber family songtala cha. Buichuba suru phemani inge tini sabo phai o phungni breakfast bak phaike nongno Tini ko emlo songpai bak jaka. MLA sar sakbai thang phajak da Hajak. inge chini MLA sar no bobo hambairne no rok Ambai. aba haike nongno chubai tongmani bagai bela kan bana respect ro I relief camp bo nok salbo se kakhala tongmani no 3 din kakhano inge nong nukhungbo joto baikhrui paikha apa toto baca. nok baikhe chalai tongjai no emne khai nong so chuba phai MLA dok, bidu dok, SDM dok. SDM bo phajak SDM rok emne hingang kai ta bataroi kalang khala nong no nogrok ronai dihin Niat kita palcin bak fajar. terpal so bak phai bo SDM dok bak juang buk riak. Yang tabo hingang kai nong no so mani phai bak phailang MLA masang tomani, SDM masang tomani, orang masang jahil tu. mami rok ino songlai chalai tongo no basu poribar ka nong ino tongnai Bas aksuci bu. 68 poribar jotoni nog nukhung bai bejak no tong thai kari khapali tang no Mana dok cuma tu ya, buka bayi dok. ta chalai jata kha Nuri bayi bisukut. phuruni mai rok le se khunale Saya ko. o kek rok tormus rok sa bak phai nong no Ocing Paul Dangsu rong maya nang cari. poldang suke sabo nong netamo Emla sini emla. bobo haima tong hingangke norno tabo phungai drop ni je breakfast bak phai mani chini nongni MLA sar bak phai man bisingti bono busu jorte hambairi namso Bela na hambai bano ro. Sungai ke sini bakal khana ke sung masa zaman. Sung bela kan tong toka. Jora hamia birman tekto ngoi nok hukrui ungui tongmani jorawo sagni MLA monganao phai basa phaimani bagai borok belai khino paitlai hambai rikha tai belai khino khatong thukjaka borokni MLA phaimani bagai sob bak phai mota MLA nong MLA bung maya ta bumung tam bakhala nong nota ta tong ta bakhala khaloi Joko dipung.
खालि गारा नांगौ लाइन मालाय लाइन सारां लाइन थांलायबो o forest colony je birung nogo nok je nok huk baijak rok tongoi tongnai rok busuk family ka 46 family sal busuk romoi norok oro tongoi tong je nok bai mansini nok bufru bai mani 5 tarik ge norok tabuk o jagan tongoi ma tongo chama rok nge borosa sama borom sau sab rok rifai nong no ini sare mele song rifayo tai jato suba churi ge tabuk fungai dro bo tai breakfast rok bak phai kai ni khnawo bakja ta sab bak phai sare mele song bak phayo ge chini noni emle sar no busuk jorotai hambai afanan musuk tin sare mele na to thage cha hambai ni ta asa khak chang le boini sugyani jora gana bosa phaiman bagai बड़ी उरम दी फरफा खाली गाव दुईटा सेकेन्ड खालामनाय खालि खालि ताबो बायजों बेरे लाइन खालि लाइन टिकेटाव याति आइ साने आइ टिकेटाव mang thanda bobon bon आइया आइम खुलुक मासदि ronai sapai ko Kakak pokok itu, kakak pokok ini.